Kia ora Scotty. Hinerangi Goodman tērā e te iwi i te whārua o Rūātoki me te ahurei a Tūhoe. Kāti, e whai whakaaro ana ngā kaunihera ā-rohe huri noa i te motu ki te whakapiki ake i te utu mō te hoko rua kōiwi i ngā urupā e whakahaeretia ana e rātou. He ai ki ngā kōrero, ka rahi ake i te 30 ōrau te pikinga ake o te utu. Kei a Roihana Nuri ngā whakamahuki. E kore te aroha. Kei te piki tonu te utu mō te oranga o te tangata. Ināianei kua piki ake te utu mō tōna matenga. Kei te piki ngā mea katoa. Eha, me pēhea te tangata e mōhio ana e te pai hoki o te noho ora, te pai hoki te noho mate i te mea He orite rā ngā utu. Kei te piki ake te utu mō ngā rua kōiwi ki ngā urupā o ngā kaunihera ā-rohe mā te 30 ōrau. Engari e ai ki te whare tangihanga o Poutama, tērā ētehi atu āhua taumaha hei whakaaroaro mā ngā whānau pani. Te nuinga o ngā urupā ki roto, ki raro i te mana o te kaunihera, ā, 80 tau te āhua, te, te roanga ake nōu anō tērā rua kōiwi. Whai muri mai o tērā, kua, e taea ana rātou te hoatu ki tētahi atu. 10 ōrau o ngā Māori ka haere ki Poutama, ka nehua ki tētehi urupā kaunihera i Tāmaki Makaurau nei. Ko te utu mō te rua kōiwi tētahi utu. Ko te utu mō te keri i te rua kōiwi tētahi atu utu. He pērā te utu mō te hoko i tētehi rua kōiwi ki te mākete hoko whare. Ki ngā whaitua nui o Aotearoa, he nui rawa atu te utu. Mō tētehi rua kōiwi ki te urupā o Waikumete nei i te uru o Tāmaki Makaurau, neke atu i te 3,500 tāra te utu. Ko ngā utu mō te keri i te, i te, i te rua kōiwi nei, he, he raru tāku ki tērā, cause te, te, i te mea te nuinga neke atu i te 1,000 tāra, nē. Ko te utu nui rawa kei te urupā o Te Raki Paewhenua, he rahi ake i te 5,000 tāra mō te rua kōiwi kotahi. E tika ana kia nehua i raro i ngā rekereke o o tō maunga tapu ki roto i te urupā o ō mātua tūpuna, kei reira ō rātou rua koiwi. Ka mate ahau. Hei te marama o Hōngongoi tīmata ai ngā pikinga utu mō ngā urupā kaunihera ā-rohe. Roihana Nuri, Te Karere.